Yo decía, no creo que sea yo, pues sí, ¿cómo va a ser mi camioneta? Yo dije, debe ser el carro de al lado. Y pues no, lo ignoré en ese momento. Yo me acuerdo que el ruido como que seguía un poco, pero disminuía. Haz de cuenta que era más ruidoso al principio que tú la encendías, pero al cabo de que tú la traías manejando, como que se iba bajando el ruido. A los 2 días dije, no, la camioneta sí tiene un ruido. Yo la prendía, me bajaba y escuchaba que sí salía un ruido del motor y dije, no, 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 esto pues sí, sí es un ruido en el motor. Y yo le mandé un mensaje otra vez a Osvaldo, el que me atendía en taller, y le dije, oye, yo le detecto otro nuevo ruido al motor, es diferente al anterior. Le dije, te voy a mandar un video que es el que yo te Ok. mandé, el segundo ruido. Le dije, para que tú me digas si puedo quedarme la camioneta así, o sea, si no es un problema, para que tú le vayas pidiendo las piezas o yo no sé, o que te esperes a que te la pueda llevar, porque era una tragedia para mí llevárselas, o sea, Más o menos, ¿qué kilometraje traías para ese entonces? híjole, en ese entonces Digo, más o menos. tenía 28,000 kilómetros. De hecho, este dato es muy importante, ahorita van a saber por qué. Ok, Sí, sí es importante. Tenía 28,300 y algo de kilómetros, más o ok. menos. Entonces, bueno, ya la camioneta tenía ese kilometraje y traía este ruido en el motor. Y yo le mando el ruido, entonces él me marca por teléfono y me dice, ¿sabes qué, Valeria? No me parece que sea un ruido normal, creo que son unas poleas, pero tú pide una grúa porque no la puedes usar así. Nomás no digas que yo te dije que pidieras la grúa porque me puedo meter en un problema. La verdad, yo me quedé confundida porque dije, oye, pues es algo ético que si la vida de una persona corre riesgo, pues le digas, tienes que pedir grúa, ¿no? Porque, o sea, no es normal que utilices la camioneta así. Aparte, garantizas que no haya más daño. Porque si Ah, tú la sigues bueno, usando, luego te pueden acusar de negligencia porque sabes que trae un ruido y no te quieren validar la garantía, que porque tú la usaste cuando bla, bla, bla. O sea, exactamente.